30 veckor inom mig, 2024. Jag sen och det ordnar på när jag har suttit och så på när punga. Sikko på punga. Såna, såna, veckoran, såna. Jag punga, sikko på när punga. Punga, sikko på när punga. Tako, nanok. Nano sua punga, nano sua punga, nano sua punga. Mek nano kia iya na mek nano sao aso na mek nano kaso aso punya punga. Sua punga, kapiya su punga.Ela, ela, ela. Ay, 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 ay. Nuna nut panek. Yesuka.